Vibes song faidi chung jorawo Assam ni kok chung kicha salai no ada Assam bai Tripura no chung dalogoi kisisa kok salai no chung nugoi mano Assam bo CM sabongke Hemanta Biswa Sharma ji chung o jorawo all India khali illegal immigrants no tui mang birat kaisa hangama Pihak song Assam nugoi manka Bihar nugoi manka song Assam ni kok no sao no Hemanta Biswa Sharma ji je illegal immigrants no tuyoi kotor kaisa action nakha khoroksa BJP ni bob CM Chief Minister tini abahai hina boye je BJP ni CM hingai illegal immigrants no support khayo nargo abhaiya Tini Hemanta Biswa Sharma ji abon tu staff na mani chung nukha abono kaisa real Indian hingke real Indian ni power abono nung jodi thik real Indian borok ongoi tongkangke nung phatar ni phainai illegal immigrants nung kuno dino support khaigla khaiji nung politics ni phaida naharoi nung aborok no vote mananu hinoi kuno dino siringke tongla khaiji o kam no tini Hemanta Biswa Sharma ji khaiga ang vote manani thangkai an India ni borok ano vote diwano ani Assam ni borok vote diwano ang ani Assam ni borok ni vote manano ang phatan ni borok phainai no jagari oi politics ni bagoi rajniti ni bagoi ang ani o desho o India o ang toni maya ang khoroksa India ni thui ungoi tini o kam no Hemanta Biswa Sharma ji khaiga abono kubui Indian hino kubui Indian ni wansungmung hino mono ang jesa party ni CM ban ongoi tongra thung phiaba phatani borok mane no phatani borok Guspetia mane no Guspetia bo jesa jat phanong tongthung Guspetia mane no bo Guspet bo illegal immigrants mane no illegal immigrants bo jesa phanong tongthane naitai kure phiat chung tini Assam bai Hemanta Biswa Sharma ji bai chini Tripura Dr. Manik Saha ji no chung batai na khainkai tulona khaine khainkai different belai different tini illegal immigrants Tripura o hazar lakh dong tini o illegal immigrants no tuyoi kok sana ni thangkai chini CM ni khatam ni kolom ti gama khor tamono bokhorok asu sajak bo illegal immigrants no tuyoi kok sana ni thanga hingkai bini look si change ongoi thango tini o illegal immigrants ni bagoi bini bokhorok tam asu donok jakbo tamoni bagoi borok no tonna ni musungbo tini jodi khorokcha kubui Indian ongoi tongkhai tini khorokcha phatan ni phainai borok ni bagoi ang kolom tu gama okhono ni ani kuno dorkar kuroi tini ang kubui Bharatiyo nagorik ongoi tongkhai ani chamung ani tongthai ang buino ek enchi bagoi rinani ani kuno dorkar kuroi tini phiaba chini Dr. Manik Saha ji hingke Bangladesh issue no tuyoi kok saka hingkai illegal immigrants issue no tuyoi kok saka hingkai bini look change ongoi thango bo apono tuyoi kok sanane musungjai ongoi thango tini tamungoi why tini Dr. Manik Saha ji kubui Indian da tamo tini khoroksa Hemanta Biswa Sharma ji khoroksa BJP ni CM ongoi bo khlai mano hingkai nung bo khoroksa BJP ni CM nung khoroksa Indian no hine gosi tongkha hingkai nungkha tini tamungoi abono tui action nayau tini ang khoroksa Indian hingkai ang ani India ni borok ni bagasa ang wansuna nang nayaji ang wansu kamu ani India ni borok tamo masa bahage matong bahage mathang ang obose wansu kamu ang je phatar ni phainai illegal babe phainai ang borok ni bagoi wansu goi ani bokhor phatigla kamu ani kolom ri gama okhorgla kamu tini connection tamo tong haisi
ও ইলিগেল ইমিগ্রেন্টস বাই ত্রিপুরানি যত কতর কতর সিএম এমএলএ রক বাই তামো কানেকশন দं ও কানেকশন ত্রিপুরা সারক নাইতুকদা নাই হাইছে যে chung ত্রিপুরা সারক বর্ণ লগি রুই chung বরংনি উতুং উতুং দंगो বরংনি কক বাই chung samung tango বরংনি কক বাই chung kok sawo chung o connection chung naitugda nai tamo chung wansugo borongni ukulogo tongoi chini future chini bobishot nukung hukung tin boi da narok mano building nok kaisa tangoi da narok mano chung only abo wansuk mani bagoi ani busano school kaham kicha borongni ukulogo tongoi porira mano abo wansuk mani bagoi chung situtui phano chung tong sia hono ta sade haichi situtui tongo o connection tamo norobo kamga saoi mano tai phano chini bukung bararok borno logi roi dong tini 100% ni bisingo 40% fan Tripura sarok no ribo borokno idea ribo Tripura sarok no baiga idea ri nung borni logi tongo mane no borok aro 40% fan mano haise fan mano buddik mano idea mano haise tini abono Tripura sarok khorok busu sungnai tong khorok busu naitungnai tong wansani bisingobo tongle alada party amra bangali tongo borok je BJP party rongno kebeng jable borok ne baga bor ulta pulta kok sayable piachini Tripura sarok bisingo bo tongo party juda juda piaba Tripura sani baga kaham kok sanani thanga engkai utte alka tongna rok engkai kebengo tini siringkai tong yao amra bangali haike siringkai tong ya abon bagoino nukjak sijak borok rok sawo 10 rok engkai ruson hai khikruk thansa hanoi saw nung jesa party khai tongdi pia bisingo joto thik type natwari jakhaise